maailm on minu jaoks või noh, üleüldse ta on üks suur müsteerium ja iga olend, ese, mingi situatsioon, mis tekib, et see on täiesti ainulaadne ja kordumatu. Ja maailma olemusel on muidugi väga palju filosofeeritud, aga et noh, minule meeldib üks mõte, et maailm, milles me siis eksisteerime, et see on suures osas illusioon, igaühe enda loodud mingi konstruktsioon. Ja samamoodi konstruktsioon on ka siis see käesolev näitus. Et noh, kõige üldisemalt räägib see näitus siis lugusid inimeseks olemisest, aga samamoodi ka loomaks, linnuks, taimeks. Et ega erinevus inimese ja looma ja taime vahel väga suur ei olegi. On näiteks see, et kolmandik inimese DNA-st langeb siis kokku nartsissidega ja pooleädika kärbestega. Et noh, et seal šimpansiga on palju ühissõda, et jäävad kõik, aga näiteks noh, et taimedega nii palju on, et see oli selline huvitav avastus ja läks mulle kuidagi hinge. Et võib-olla mingi läbiv lugu või mõte on ikkagi see, et maailm minu arust püsib armastusel. Ja et need maalid siis võib-olla ongi nagu armastuslood ja et siin ei ole nagu mõeldud siis armastust mehe ja naise vahel, vaid noh, kõige üldisemalt siis armastust elu vastu. Ja mis on siis veel hästi oluline, on, et oluline on oskus näha ilu enda ümber. Et isegi noh, selles inetuses, mis mõnikord on, et midagi sealt ikka leiab ja et see annab nagu lootust jälle edasi minna, kui on väga raske. Et pigem on need assamblaasid ennast ise loonud. Et kõigepealt olid paadilauad, et maal isa juures metsas oli üks vana ära lagunenud paat, põhi jäi metsa, aga et need küljelauad siis sai tükkideks võetud ja saetud ja siis ateljeesse toodud. Ja see oli tegelikult juba, isegi ei mäleta, kas 2005 või 2006. Et noh, see materjal isenesest oli niivõrd huvitav, et ma ei osanud taga nagu midagi teha, aga mul oli ta vaja kuidagi kaasa võtta endaga. Ja eks ta siis ootas seda oma õiget aega või õiget mõtet, et tegelikult väga pikka aega. Ja et kõik need, noh, mingid kuivand taimed, mingid kivid, sellised leitud, mingid oksakesed, et noh, need on kuidagi nagu ise minu juurde tulnud, et ma ei ole neid spetsiaalselt otsinud. Eks nad siis on mul huvi pakkunud ja ma olen leidnud, et nad vääriks nagu mingit jäädvustamist või et mingit uut elu või hingamist nagu anda neile. Vahepeal ma tegelesin ka siin natukene keraamikaga, et siis need väikesed näod on võetud vorm minu ühe lapsepõlve nuku pealt. Oli üks Snegurotška. Ja siis ma vastasin, et tal on lihtsalt ime ilus nägu. Et kuidagi, et kuigi see vorm on nagu üks, et kõik need ilmed on erinevad, et iga see väike nägu on kuidagi erinev, kuidas tale seal valgus langeb ja noh, see nagu loob ilme. Ja siis kasutanud olen kõrgkuumuskeraamikat, seal on siis musta savi ja musta portselani, sinis portselani, tavalist valget savi.